Shalom, selamat melambi suluk sulanasang. Selamat si tamu lendui renungan harian alo Senin tanggal 10 kasera bulan nanan tahun 2023. Latarangis ya latanan tu sang tan ka dalam mai surak madatun na puang matua. Tu lamen dari kamatotoranta la umpatu ite anlo marasan. Mai komis solanasang ta pamadiongan penanta ta tutun mas sambayang ngalangan puang matua tamas sambayang. O puang ambek mamaselan kadatuan suruga tu puang tontong kitingara tu kiman talulangan lan mintu sulapa katuangki. Lan temelambi to temo o puang kami batu pira-pira taumi tu umpasaka kalena dia toongan banuangki masolanasang kan manasa ki pasa dia tu kaleki siapa inang kila orang itu sangtan ka dalam mesura madatumi apa mengaku kumbak kan dia tingayo malabi mi opuang kumua totang pabela kan totang pakule kan ya moto kirampo umpama diongan penangki mati kalemi opuang ami pasong le tu puang penamasalo anna mengkarang ulendui tangaki ulendui pak perangingki deno pak niate kada maseromi laki basa puang lamen nalainan lan penangki masolanasang kan tu urangi lan temelambi to temo. Sadiamo kan opuang ki pasaka mo tu penangki mi mak kada-kada ulendui te tau milan sangan na puang Yesu ki mas sambayang. Amin. Sulu solanasang ya tu kadan na puang matua mangka di pasaka lamai Ibrani pasal 2 angka 5 saya lako angka 10 karua. Na ya tu laku pak perangian ya mo tu angka 10 5 saya lako angka 10 karua. Na kuatu kadan na puang matua sia kumua anna rampanan itu mintu to na luang kakaunanan angge tuo na belan na ungkatako kamatian belan na manasatan nia malaika tu na tiruan sangadin na bati na Abraham na tiruan ya moto anna iya di papada mintu syulu na lan mintu na di ko annalan kami nomban langan puang matua lamen dadi tominaka pua tu mamase sia maruru lau seroi mintu kasalan na taun na belana mangka mo ia perasai parri ito na ruai peroso ia moto anna belai untundui tu diroso anggen deto tu kadan na puang matua. Sulo solanasang dipakondi lan misa ulun na pak basan ba tu tema ya mutu di kompo kade umpama diongan niah kalena. Sulo solanasang lante atu to temo ondongan na lako kita to Indonesia marasambang memukun ditiro teme tau tu la unamba kalena la mendadi to sitoe tokon la toyan presiden la toyan mendadi akele na to buda ba atau DPR mukun memale padan dan painan na ulendi marupa-rupa kasih tamuan di kuah anna tilau penan na tomito buda lako kalena apalan te iyan na te sulu solanasang nenek dirangi tu lelian na to buda kumua den temei to morai namba kalena iyo pike lama domi itu atu maapile na manebu utu ba atu namane mabalele me kambaruan kondi nakada kumua ko denopi paralun na annamane mandapi sia maletongan umpelambi rapunna sia denduka tu matutu sangat tu male mak minggu. Sulo solanasang sisala tu napapayan puang lako torrotolino. Puang matua untuk longi torrotolino. Tai anna tuan sia ta eduka na bu utui torrotolino belanna denri paralun na tu puang. Sangadin na rampo umpamadiongan kalena usitamuan tolino belanna dosa sia kasalan na tolino.
Pak kaboro na puang yamo pak kaboro tangan dianggian na papayan la kotor rotolina ulen dui puang Yesus Kristus. Kasihan na puang Yesus tamatelino si mata-mata belanna kamamasian na dikuan na ya tu tolina tu naluang mo bayo-bayo kamatian belanna dosa dilendokan. Sula nasang. Yesus Kristus ia mo pemalak sundun sia tangan batu masero. Mangka mompati bollo rara maindan na daw kayu pe ata adikuan na base itu dosa sia kasalan na torrotolino. Ia mo toan na sipatu tu torrotolino ondongan na to maapatongan tontong ungkanasay lan katuan na kumua manasa lindo masukan na tupuang matua lako kalita. Sulo solanasang tu pada na kamasay puang matua. Sipatu tu kadipudian siapa aku resumang atontong diangkaran lan katuan ta situang kamadiungan penabe lan na ia mo tu tontong lamenda di tanda kumua to di pamain dan miki lan puang Yesu sia dibagi mo ki kasalamaran. Amin. Tati mangikur resumang atu kadan na puang matua mangkatarami. O puang ambe mamaselan kadatuan suruga kurre sumang aki pakendek mati kalemi o puang. Belan nate kadami masero tama talingangki. Ya tu puang pena masalo mi mengkarang o puang. Den no pa na laabi maserong te kadami na lami bengkan ni tanga masero. Ang kitandai patun na te kadami rampolan tanga-tanga kilan temelambi to temo. Kurre sumang atu pak kamasiami ulendui anak tungga mi Yesus Kristus. Pasakya mukan opuang lante allo marasan kipatu. Deno pa ki tontong malaga-laga amintukan masolanasang. Kure sumang apuang pagari itu salah budangki. Mitari mete pasambayangki apatanya pa apurayangki tu dadi pa apurayami kamu. Lansangan ni Yesus Kristus ki masambayang. Amin. Sulu solanasang rampo mo hindi tu pananungan talante melambi to temo salama lako kita mintu solanasang salama mengkarang. Shalom.